Jeannot Fürpass, de Buergermeeschter vun der Gemeng Monnerech, mat den Uertschaften Monnerech, Féiz, Biergem a Steebrécken, zielt 7.000 Awunner an huet un sech als Kennzeeche vu baussen ass et déi barock Kierch aus dem 18. Joerhonnert zu Monnerech mat dem Zwiwweltuerm. Monnerech huet de Fokus vum 22 August bis den 22 September an mir hu geplangt, dass un sech d'Haaptaktivitéiten, déi wäerten zu Biergem beim Centre culturel beim Nëssert wäert dat oflafen an dat Ganzt huet e groussen, mat engem Eco-Village, also e groussen Nohaltegkeetsgedanken, wou un sech d'Agrarpolitik, sot ech, oder d'Agrarstruktur aus eiser Gemeng, wou déi e groussen, e grousse Volet wäert do spillen. Et si virun allem déi zwee Wanderweeër, déi mer an eiser Gemeng hunn. Zu Biergem ass dat am Mettendall an zu Monnerech ass et an Eisings. Do driwwer gëtt et deemnächst am Park Molter. Dat gëtt e flotten Treff fir d'ganz Gemeng an net ze vergiessen d'Kartingpist. Monnerech ass zukunftsorientéiert, nohalteg an et ass agreabel.